Yo, hai guys, kembali lagi bersama di Info Dunia Channel. Di video kali ini Info Dunia Channel akan membahas tentang danau yang bersuara aneh. Yuk kita bahas lebih dalam. Nah, cerita ini berawal ketika seorang pria bernama Cory sedang berlibur dengan pacarnya dan pergi ke Alaska. Cory bersama pacarnya memutuskan untuk merekam perjalanan mereka sebagai kenang-kenangan nih. Cory berencana untuk mendaki gunung yang ada di sana. Di tengah perjalanan, mereka melihat ada danau yang hampir membeku, dan mereka memilih untuk berhenti sejenak di danau tersebut. Sesampainya mereka di tersebut, nah saat itu Cory tiba-tiba ingin bermain memantulkan batu di atas air. Kalian tahu nggak sih? Ya, bener banget. Cara memainkannya adalah melemparkan batu ke permukaan air sehingga batu tersebut tampak seperti melompat-lompat. Nah, tetapi ada sesuatu yang aneh saat Cory melempar batu tersebut. Karena suara batu yang terpental di permukaan air itu bersuara sangat aneh nih guys. Cory serta pacarnya terheran-heran dengan suara tersebut dan memutuskan untuk melakukannya secara berulang-ulang. Meski sudah dilakukan berulang kali, suaranya tetap saja sama. Suara tersebut terdengar seperti suara kicauan burung loh guys. Kalian penasaran dengan suaranya? Yuk mari kita sama-sama simak video ini. Never go in. And look at that perfect skipping rock right there. Here we go. Whoa! Whoa! Damn! I gotta do that again. Wow. I have to bring your dad out here. Me and your dad are gonna have a heyday here. You guys are both good at skipping rocks. Yeah. Nah, gimana menurut kalian? Bagaimana suara tersebut bisa terjadi? Tulis di kolom komentar ya. Hey, that wasn't bad. Jangan lupa untuk menekan tombol subscribe, like, dan share-nya ya guys. Terima kasih dan sampai jumpa di video selanjutnya. Bye.